Warga tempatan Malaysia beri amaran yang sangat tegas kepada warga Indonesia yang bekerja di Malaysia stop memakai media sosial agar tak ada pergaduhan antara netizen Indonesia dan Malaysia. Dan apabila ini masih berlanjutan, masih dipakai dengan hal-hal yang macam itu, tak segan-segan orang Malaysia memberikan tindakan yang cukup tegas. Hai, halo geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Zainal Satori. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif, dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Tuhan yang Maha Esa. Ini ada salah satu video dari warga tempatan Malaysia yang pada intinya, saya tutup poin saja ya, yang pada intinya warga tempatan Malaysia itu beri amaran kepada seluruh rakyat Indonesia yang bekerja di Malaysia, stop membuat isu tentang kaum ataupun isu-isu di Malaysia, karena ini haknya warga tempatan Malaysia, dan warga tempatan tersebut berharap sangatlah tegas stop buat media sosial tentang hal ini, karena ini boleh menimbulkan semakin banyak pergaduhan antara Indonesia dan juga Malaysia. Dan yang dia sebut itu siapa saja di dalam video itu. Oke geng, saya akan langsung menayangkan kepada korang semuanya. Okey, baik, sampai masa kita bercakap secara terbuka kepada KP Jantung Pisang, Boru Naga, Ulat dan beberapa lagi individu yang mereka ini adalah warga asing yang berada dalam negara kita ini, yang menghormati mengikut undang-undang yang ada pasport, ada permit. Sebelum ini mereka ini bercakap tentang isu melibatkan negara kita. Mereka menjadi sebahagian warga asing daripada Indonesia yang berada dalam negara kita, cuba mempertahankan, memberi gambaran dan imej baik terhadap negara yang sedang mereka duduki dan mencari rezeki. Kita juga ada beberapa kali melihat isu-isu yang mereka bawakan di media-media sosial. Tetapi dalam waktu yang sama, kita dengan secara terbuka dan cukup jelas, kita bagi tahu kepada mereka-mereka ini sebagai satu tanda soft reminder untuk mereka hentikan dari terus berbicara soal untuk memberi gambaran imej baik, mempertahankan undang-undang negara ini, bercakap tentang apa juga isu melibatkan negara ini. Mereka perlu tahu, walaupun mereka kita istilahkan sebagai menghormati undang-undang yang ada dalam negara ini, mereka juga perlu sedar diri bahawa mereka juga adalah warga asing yang datang mencari rezeki sementara di dalam negara kita, dan akhirnya ada tempoh ketentuan dan mereka akan pulang ke negara masing-masing. Kita tak mahu dengan media sosial yang cukup terbuka ini, mereka terus bercakap 24 jam, terus saja bercakap tentang isu melibatkan negara mereka dalam negara kita, dan akhirnya akan menimbulkan konflik terhadap dua negara, Malaysia dan juga Indonesia. Kita nak bagi tahu kepada golongan-golongan seperti ini supaya memahami konsep perjuangan rakyat Malaysia dalam negara ini. Kita bukan nak bermusuh dengan mana-mana negara. Kita hanya mempertahankan hak kita sebagai rakyat, dan pastinya hak mempertahankan, hak bersuara ini adalah jelas dan hanya kepada warga negara rakyat Malaysia, khususnya rakyat Bumi Putera dan juga bangsa Melayu. Jadi kita tengok semakin hari semakin tidak terkawal, kerana mereka ini seolah-olah dilindungi. Kita nak bagi tahu kepada golongan-golongan ini, kita di sebelah, kita tidak pernah melindungi atau kita berada di belakang mereka ni. Kita cuma menyatakan bahawa kita akan mempertahankan mana-mana orang yang terinaya, khususnya rakyat dan bangsa kita, dan juga warga asing yang berada dalam negara kita. Kerana sifat kita sebagai bangsa Melayu adalah sikap dan sifat kita daripada dulu sehingga hari ini. Bangsa kita terkenal dengan sifat melindungi. Jadi aku nak ulangi soft reminder ini kepada Jantung Pisang, kepada Boru, kepada Ulat, dan kepada beberapa lagi nama yang mereka duduk dalam negara ini. Mereka terus saja bercakap tentang hal ehwal masyarakat dalam negara kita. Aku juga nak ingatkan kepada mereka bahawa perundangan perlembagaan telah menyatakan dengan cukup jelas bahawa hak kebebasan bersuara
hanya diberikan kepada warga negara, rakyat Malaysia dan juga bangsa Melayu yang ada dalam negara ni. Aku juga nak ingatkan kepada mana-mana warga negara, rakyat dalam negara ini, andai mereka ini satu tujuan, satu matlamat melindungi agama, bangsa dan negara, sila perjuangkan isu yang sama seperti kita di 11. Tetapi dalam waktu yang sama, jangan nak samakan ataupun nak mengguna pakai nama 11 itu sendiri. Kerana kita di 11, perjuangan kita cukup berbeza walaupun mempunyai satu matlamat yang sama untuk agama, bangsa dan negara. Kita di 11, kita turun ke lapangan, kita keluar daripada kawasan, kita tidak berjuang di media sosial, kita tidak hanya bercakap dan berada di kawasan setempat. Kita di 11, kita dah tunjukkan segala bukti perjuangan kita, kita dah tunjukkan pengorbanan kita dah tunjukkan kesanggupan kita turun mengambil isu bersama-sama dengan rakyat peniaga yang ditindas, bukan hanya kita bercakap di media sosial. Jadi aku juga nak ulangi kepada golongan-golongan ini, jangan cuba untuk mempergunakan, mengaitkan 11 dengan perjuangan yang sama seperti mana-mana individu, NGO ataupun mana-mana kumpulan. Aku juga ingin menyatakan bahawa jika mana-mana aktivis kita berada di mana-mana ruang perbincangan, diskusi melibatkan apa-apa isu, mereka bukanlah membawa 100% suara 11. Mereka juga individu seperti mana aku kadang-kadang naik di mana-mana room, di mana-mana dialog dan diskusi, tetapi dalam waktu yang sama, pandangan, suara, pendapat dan sebagainya hanyalah merujuk kepada pendapat pendirian peribadi. Apapun, kita nak beritahu kepada semua, jagalah nama 11, kerana 11 ini adalah satu platform, satu tempat gabungan gelombang suara rakyat yang diberi kepercayaan yang cukup kuat oleh rakyat Malaysia untuk 11 membawa isu-isu rakyat, isu-isu warga asing, isu-isu penindasan, isu-isu hak dan kepentingan, dan yang lebih penting lagi, kita di 11 membawa isu kesedaran supaya bukan hanya warga negara, tetapi kita mahu selain daripada warga negara, warga asing memahami konsep perjuangan 11 sebagai satu nama NGO yang hanya mempertahankan hak agama, bangsa dan negaranya, seperti sama yang dimainkan, yang diperjuangkan oleh mana-mana negara selain Malaysia. Apapun, soft reminder ni aku ulangi kepada mereka-mereka yang terbabit ini supaya menghentikan segala perbalahan pertikaian dan akhirnya perbalahan pergaduhan itu dirujuk sebagai perbalahan di antara dua negara. Jelasnya kepada golongan-golongan warga asing yang menumpang mencari rezeki dalam negara kita, hentikan untuk mempertahankan negara ini, kerana negara ini masih ramai lagi rakyat dalam negara ini, bangsa Melayu dalam negara ini boleh mempertahankan tanah air negara kami sendiri. Ini kita nak beritahu secara jelas, cukup-cukuplah, hentikanlah, jangan nak menjadi jago atau nak menjadi pahlawan di dalam dan di atas tanah milik bangsa Melayu dalam negara kami ini. Yang pada intinya warga tempatan Malaysia itu mau memperjuangkan haknya untuk memberantas warga-warga asing. Jadi jangan kaitkan pembahasan-pembahasan si The Gang Jantung Pisang kepada tim surplus, karena ini sebenarnya berbeda. Jadi jangan disangkut-sangkut pautkan ya. Tim surplus itu benar-benar memperjuangkan warga rakyat ataupun hak-haknya rakyat Malaysia, bukan hanya di media sosial saja, bukan hanya bercakap saja, melainkan dia orang itu langsung terjun ke lapangan, benar-benar bekerja keras. Jadi yang pada intinya beliau itu tak mau dikait-kaitkan ini dengan orang Indonesia, karena ini beda arah. Yang diperjuangkan oleh warga tempatan itu bukan hanya warga asing yang dari Indonesia saja, ataupun pati ya, sorry, bukan warga asing tapi pati dari mana-mana pun. Sementara yang diperbincangkan dengan The Gang Jantung Pisang itu orang-orang Indonesia macam itu. Nah, ini ada salah satu timnya sis kakak Jantung Pisang, si kakak Olanweh ya, dia orang itu mewakili semuanya untuk meminta, mohon dan mengklarifikasikan hal ini. Terbuka kepada JP Jantung Pisang Boru Naga. Assalamualaikum. Saya tadi ada ternampak video dari Abang Utusan 5 dan saya rasa memang saya mengaku yang saya bersalah dan saya mengaku mungkin saya sudah melakukan kehilafan ataupun, dan saya juga mengaku yang diri saya ini mungkin jadi salah satu penyebab terjadinya provokasi di antara dua netizen, iaitu antara netizen Indonesia dan netizen Malaysia. Dekat sini saya mewakili diri saya sendiri. Saya Olan meminta maaf yang sebesar-besarnya kepada tim Surplus
dan Ustaz Sofian. Saya meminta maaf kerana benda ni berlaku dan ada juga segelintir netizen Indonesia yang memetik nama NGO Surplus dan juga memetik nama Ustaz disebabkan kekecohan ini dan disebabkan pergaduhan ini. So bagi saya memang ini di luar jangkaan saya, dan tapi walaupun di luar jangkaan saya mengaku kesilapan saya mengaku saya mungkin jadi salah satu orang yang menjadi provok di antara dua netizen, dan tapi juga saya speechless. Saya sudah cuba sedaya upaya saya untuk menyetopkan bagi pihak saya sendiri, bagi diri saya sendiri. Saya cuba untuk menyetopkan dan saya cuba untuk mengelakkan dan saya cuba untuk mengurangi dari terjadinya pergaduhan ataupun provokasi di antara dua netizen dan di antara dua negara. Sebab saya dalam dunia TikTok ini bukan 2 hari, 3 hari, bukan seminggu, bukan sebulan, tapi memang dah bertahun. Tapi kejadian ini memang baru saja saya alami, yang memang bagi saya sudah merembat ke mana-mana, dan banyak-banyak juga nama yang baru-baru keluar, nama-nama baru yang dipetik sana sini kan. Tapi macam saya cakap tadi, saya jugalah jadi salah satu orang yang termasuk ke dalam provokasi yang menyebabkan benda ni berlaku. Dan bagi saya dah sedaya upaya saya untuk stop, dan sedaya upaya saya juga untuk menghalang benda ni berlaku lebih luas lagi dan lebih besar lagi. Okey, tapi apa yang berlaku sebelum ni dan mungkin baru-baru ni memang sangat-sangat luar biasalah bagi saya kan. Dan ya, saya membuka room saya sendiri dan saya cuba sedaya upaya saya untuk mengelakkan benda ni berlaku ataupun saya menjadi punca lagi pergaduhan, dan saya memang tak nak benda tu berlaku. Dan setiap kali saya membuka room, saya akan cubalah untuk tak melayan apa-apa pun komen-komen ataupun siapa-siapa yang naik ke dalam room saya. Sebab bagi saya bukan mencari pergaduhan, saya bukan mencari provokasi, dan saya bukan mencari kekurangan masing-masing di antara dua netizen dan di antara dua negara. Okay? Dan satu lagi saya nak sampaikan, ini adalah kesedaran saya sendiri, tanpa dipaksa, tanpa paksaan. Okay? Saya menyadari kesilapan saya menyadari kesalahan saya menyadari apa yang saya buat selama ni mungkin dah saya terlupa ataupun saya lalai. Tapi Alhamdulillah, Allah jentik sikit kan, saya sedar. Okay. Sekali lagi saya meminta maaf sangat kepada NGO Surplus dan kepada Ustaz Sofian dan kepada masyarakat Malaysia yang mungkin merasa terganggu dan merasa kecewa disebabkan berita-berita yang sekarang ni dah tersebar dekat mana-mana pun sosial media, terutamanya TikTok yang dah makin memanas. Jadi apa salahnya kita cuba untuk kita sendiri untuk mengalah, kita sendiri untuk stopkan, kita sendiri untuk cool down apa-apa yang sekarang ni tengah panas, untuk cuba mungkin dengan salah satunya kalau kita mengalah, benda ni tak akan berlaku. Kalau kita tak buat macam ni, mungkin benda ni tak berlaku. Tu bagi saya lah. Okay, terima kasih semuanya. Assalamualaikum. Itu lagi bentuk klarifikasi ataupun permohonan minta maaf Olan W kepada seluruh warga tempatan Malaysia agar tak buat hal-hal yang lagi yang membuat pergaduhan antara netizen Indonesia dan juga Malaysia. Karena kemarin itu saya sempat sedikit tengok ya live-nya beliau, live-nya dia orang itu kepada orang Indonesia yang mempunyai room juga dan diketuai oleh Sis Ain Harahap. Di situ saya mendengarkan sekejap saja, geng, tak sampai 5 menit saya pun sudah tak kuat, sudah tak tahan saya, geng. Karena apa?
ucapan-ucapan ataupun ayat-ayat yang telah dia keluarkan itu menurut saya yang tak patut keluar, tapi dia sengaja keluarkan dengan bertujuan untuk memerangi hal-hal ya tersebut lah, dan ini berdampaknya kepada negara Malaysia, bukan hanya rakyat Malaysia saja, tapi ini negara, sebab yang disebut dia orang itu negara. Oke lah kalau misalnya video itu hanya untuk penerangan, lepas itu informasi, berikan fakta-fakta, is okay, nggak masalah, tapi jangan sampai dilayan apabila ada netizen ataupun orang yang menjerumuskan ke hal-hal yang tak sepatutnya kita contoh, ataupun yang tak sepatutnya kita keluarkan ayat-ayat dari mulut kita sendiri-sendiri. Kalau ini dibiarkan, memang semakin lama itu semakin merajalela, dan netizen Indonesia dan juga Malaysia ini semakin bergaduh gila, geng. Solusinya hanya satu, ya, orang harus mempunyai kesadaran diri, lalu memberhentikan konten-konten macam ini ataupun provokator-provokator macam ini. Apa yang dikatakan oleh Kak Olan tadi itu saya sangatlah setuju, memberhentikan. Boleh buat hal-hal yang positif, boleh, asalkan jangan sampai mengundang hal-hal yang negatif. Kita sebagai rakyat Indonesia itu juga berhak untuk memperjuangkan negara kita sendiri, tapi ingat, jangan sampai membuat para netizen Indonesia ataupun juga Malaysia mengeluarkan ayat-ayat yang kurang bagus. Kita memang tak boleh memaksakan orang membuat hal macam itu kepada kita, tapi kembali lagi semua itu tergantung pada diri kita sendiri. Kalau kita ini tak layan orang-orang yang macam itu, saya rasa orang-orang macam itu juga takkan semakin berkembang karena macam tak dianggap gitu Kak ya. Jadi saran saya ya, menurut saya itu silahkan saja memberikan fakta-fakta di lapangan, asalkan tahu apa tujuannya dan tahu resikonya itu apa. Dari video saya cukup sekian, dari sini saja cukup sekian, terima kasih. Dan apabila ada salah tutur kata saya meminta maaf yang sebanyak-banyaknya, dan berjumpa kembali di video saya yang selanjutnya. Saya Zainal Story, seorang mantan TKI Malaysia. Salam TKI sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.